yawng a lu ai manap rai u ga. Dahpawt gaw anhte Wenyi a asi matsat ngu ai myit nem ai lam ngu ai hpe bai jawm myit mang ga. Anhte Galati laika daw kaba 5 kaji 22, 23 hpe bai madat la ga. Wenyi a asi chyawm gaw tsawra ai, kabu gara ai, ngwipyaw ai, myit galu kaba ai, matsan dum ai, mai kaja ai, kangka ai, myit nem ai hte tinang a myit hpe hkang lu ai lam rai nga ai. Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau dik htum garai. Ndai myit nem ai ngu ai gaw anhte Wenyi a asi matsat ngu na hku na dahpawt manap anhte n-gun atsam chyawm la ga. Myit nem ai ngu ai ga si hpe English hku gaw gentleness ngu ai. Bai na he Myen ga hku gaw နူးညံ့သိမ်မွေ့ခြင်း ngu nna lang da ai. Anhte a Chyum laika hta gaw myit nem ai ngu ai ga si hpe sara ra hta gaw sumnung ai ngu lang ai. Sara ra hta gaw shingdi ai ngu nna mung lang ai hpe mu lu ai. Ndai ga si ni mahkra gaw myit masin kraw kata kaw rawng nna, anhte a tsun shaga ai lam hta, anhte a arawn alai hta shingni shapraw ai lam rai nga ai. Myit nem ai lam n nga ai myit masin sat lawat ni gaw, myit tsaw myit dap ai, gumrawng gumtawng ai, matsan dum ai myit n rawng ai, tinang hkum hpe shagrau ai, rai dum ai, reng dum ai, zai ai, mazut ai, adip arip re ai, matse labye re lam ni hku nna, tsun wa ai, shaga wa ai, arawn alai madun wa lam ni rai nga ai. Dai majaw, ndai Wenyi a asi ngu ai, myit nem ai ngu ai ga si ndai hpe, anhte dai hku nna jawm chye na la ga. Ndai myit nem ai ngu ai, ndai sumnung shingdi ai ngu ai arawn alai nan mung Karai Kasang hta rawng ai lam rai nga ai. Sina bum ntsa e Mawshe hte Karai Kasang hkrum shaga ai shaloi, Israela masha ni gaw le pa ai ja dumsu galaw na naw mat ai. Karai Kasang gaw dai Israela ni ja dumsu naw mat ai hpe pawt mayu, ka-un mayu rai nna Mawshe hpe tsun ai. Mawshe e, ndai amyu hpe ya ngai ndai nam mali e sat kau sana, nang hpe sha ngam da na, ndai ni hta grau kaba ai amyu shatai na, ngu nna tsun ai. Shaloi e, ndai Mawshe gaw Karai Kasang kaw e hpyi nem ai. Egutu masha ni Karai Kasang hpe tsun na lam hpa na galaw n ta? Ndai Israela mayam ni hpe woi wa nna, Sina bum kaw wa sat kau ai Karai Kasang nga na, ngu nna tsun ai. Karai Kasang e, nang Abraham, Yaku, Isak, Yaku ni hpe ga shaka tawn ai mung naw dum mu, ngu tsun ai shaloi, Karai Kasang mung myit malai nna, myit awai nna, Mawshe hpe, nang yu wa su, ngu shayu dat ai re. Shaloi ndai kaw sharin la hpa, Karai Kasang gaw shi nan Karai Kasang rai nga ai. Rai timung, shi gaw sumnung ai, shingdi ai myit masin rawng ai majaw, Mawshe hpe, nang ngai hpe sara galaw n ra, ngai Karai Kasang re, ngu nna, gumrawng gumtawng re ai, tsun ai, shaga ai, adip arip re lam ni nang gaw n mu lu ai. Dai re ai majaw gaw, ndai maka shingni nan Karai Kasang a maka shingni rai nga ai, ngu nna mu lu ai. Ndai lam gaw anhte Pru Mat Wa laika daw kaba 32 kaw mu lu ai lam rai nga ai. Ndai Mawshe a asak hkrung lam hta mung prat tup Karai Kasang a man e myit nem ai. Myit nem ai ngu gaw hpa hpe tsun mayu yang, Karai Kasang hpe shagrau sha-a na hkawm ai. Karai Kasang a sharawng awng ai lam hpe shadik ai, madat mara ai wa rai nga ai. Rai timung, ndai anhte Pru Mat Wa laika daw kaba 20 du wa shaloi, ndai Israela masha ni hka n lu lu nna aput angun re shaloi, Karai Kasang gaw dai daw hkrawng la lang na lunghkrung ntsa, lunghkrung man e tsap nna, hka shapraw ya u, ngu nna tsun shangun ai re. Rai timung, Mawshe gaw dai daw hkrawng lang, dai kaw he ta sharawt, pawt rai na he, gumlau ai amyu e, ndai kaw na hka shapraw ya ra na i ngu na he, ndai lungrawk hpe adup dat re ai amu galaw ai majaw, ndai gaw Karai Kasang hpe shagrau ai lam n tai mat ai. Dai majaw gaw, Karai Kasang gaw shi hpe Hkanan mung shang na ahkang n jaw mat ai. Dai majaw kalang lang myit nyem ai ngu gaw, kalang lang anhte gaw myit masin hpe ka-un malu ai, ndai zai ai hku, mazut ai hku, chye shapraw kau dat ai hku rai nga ai. Dai gaw Karai Kasang hpe shagrau ai lam, sha-a ai lam n byin mat ai. Chyum laika gaw anhte sharin la na lam grai nga ai. Ndai tinang hta manang wa hpe shagrau ai, Sara mung shi a madu wa hpe, Abraham hpe nye a madu e, grai hkungga lara lam hpe mu lu ai. Abraham mung Sara tsun ai ga ni hpe madat ai. Rai nna she ndai Esaw hte Yaku gaw hkan nau re ai. Kahpu kaw na hprawng mat na bai wa ai shaloi, kahpu hte hkrum ai shaloi e, nye a madu e, kahpu hpe dai hku na, tinang a hkum hpe shagrit nna, manang wa hpe shagrau ai, ngu ai ndai lam gaw, myit nyem ai lam madun ai, shingdi ai lam, sumnum ai lam madun ai lam rai nga. Yaku a shagun dat ai laika 1 kaji 21 hta e, dai re ai majaw matsat shabat yawng hte hte ladu lai ai n hkru n hkra ai hte hpe yeng kau nna, nanhte a myit masin hpe hkye hkrang la ai lu na kraw lawang e hkai da ai mungga hpe sumnung ai myit hte hkam la nga mu. Karai Kasang a mungga hpe sumnung ai myit, myit nyem ai myit, madat mara ai myit, shingdi ai myit hte anhte gaw hkam la ra ai. Ndai shingdi ai lam n rawng ai, myit nyem ai lam n rawng ai gaw, ladu lai n hkru n hkra ai lam ni rai nga ai. Bai, Yaku 4 kaji 6 gaw anhte matut nna bai hti yu ga. Shi mahtang gaw grau kaba ai chyeju jaw nga ai. Dai rai nna, Karai Kasang gaw gumrawng gumtawng ai ni hpe gang hkum kau nna, myit nyem ai ni hte hpe chyeju jaw ya wu ai, nga nna laika tsun nga ai. Dai majaw gaw, ndai gumrawng gumtawng ai, ngu ai gaw, Karai Kasang a man e n ra sharawng ai lam, myit nyem ai ngu ai gaw, Karai Kasang a sharawng awng ai lam re. Dai re ai majaw, dai ni anhte mungga madat nga ai nu wa hpung masha ni, anhte yawng mung, myit nyem ai ngu ai gaw, Karai Kasang hpe shagrau ai, myit nyem ai ngu gaw, manang wa hpe manu shadan ai, tinang a hkum hpe manang wa hta n grau ai ngu hpe myit dum, Karai Kasang hpe myit dum rai nna, asak hkrung hkawm sa ga law.